Twi ni se kotor problem wngkha ba, twi ni bo nai. Puila Shivnagar. Shivnagar ni tam tam problem tong sagra di. Sujo koi? Koi, secretary koi? Shivnagar ni secretary. Puila oro Shivnagar, South Shivnagar, tabuk Burakha. O tinta bisino twinai visit khlaikha. Visit khlaimani obo lama twi current abono bishes khai. Boro lama choping chapang wngwi tong, biyang twi lama short connection, mane short no, short lama phukjaknai, aborokno naikha, aborokno naiya koi abono chairman rokno saka resolution, estimate ni resolution rok pathoknani bagwi. Ar yang pitch kaisa soling ri tongo, abono bo naibukha. Abo bo tai kisisa ni bagwi nai khlaijak ya wngwi tongo. Abo bo jahate borok resolution, estimate ni bagwi pathok tongo, aborok naikha. Tai twi rokni problem tongo, twi rokni problem bo doti doti no solve khlainani bagwi nai amtwi khe kok salaikha. Tamni hinmale borokni khuchi hinkha ani bo khuchi. Borokni problem jeta tongmani abo solve khlainani. Ar oro demand tongo, oro Burakha bazaro hwnkha hwnkhe oro paper block khlainani, bazar no develop khlainani. Othocho obo model village na, obo model village, model village phano boro oro model nukjak yangjak tongkha. Bazar rokno develop khlainani oro joto office rok tongbaio, yango hospital bo tongo. Obono tai kisa naithok bahai khe khlaiman, abo bo chesta ma khlainai. Elakani borok rok jahate twi ma nungthung, lama kaham ma himthung. Lama to prai no wng tongkha. O Burakha o duita lama kogwi tongo. Duita lama tabuk pitch soling wngnai. Swkang to ongkhor no thangkha na, swkang to lama khlaijagwi thangkha. Tak kaisa kwtal duita ongkhor tongo, ebong khlaijagwi bo tongo tabuk. Omo hai khe twrwk twrwk abo agugwi ma thangnai. Elakani je somosya borok sai khna rikha, elakani somosya rokno somadan doti doti khlainani chesta khlainai, somadan to aswk khlai maya wngnai, hai phano chesta khlainai somadan khlainani. Ar twini hwnkhe to oro DWS rokno twi phaijak, block ni chini additional BDO tongo. Borok bo note khlaikha, boro boro problem tong, block ni madome PWD tongo, water resource tongo, DWS tongo, agri tongo. Yango Binon Kopra bazaro hwnkha hwnkhe aro supermarket wngnai. Supermarket tolao 10 ta room, sakao 10 ta room wngnai. Aborok bo chwng area rok nai phailaikha, biyang rikhe chano aborok agriculture ni hoite abo hwnkha hwnkhe. Omo hai khe twrwk twrwk abo develop khlainani bagwino chaitogwi tongo, ebong obo wngnai, khlaijagwi thangnai. Je mansak chaitogwi tongo. Madam, jaga jaga nukjakha, abo buini MLA constituency rok nukjakha je thik khe thanglai khe kwthwi twlangwi bathakna nok rok tangjago nini amchai rok lamjak khe. Oh, abo nwng abo swngkha belai khe hambai. Tamo hwnkha hwnkhe taisingo chwng abo kwthwini nok kaisa, abo rest no hwnma hino. Abo bongni sosan gato thangkha hwnkha hwnkhe borok buphang tola rogo, buphang tola to sudu abo satung katio, kintu watwi katiya. Watwi jora bo watwi katina jat hinwi nai, MLA fund, ani fund bai no aro kaisa nok tangwi tongo, paisukya kho, complete wngya kho. Abo sapta kaisa nangnai complete wngnani. Rwui tongo, omo hai kheno sosan ghat rok rwui tongo, omtwi nok rest khaijaknai bo rwui tongo, mini deep tubewell, submersible jeta, submersible bo pasta tabuk already complete wngwi tongo, joto complete wngya kho. Erpore kaisa kaisa kaiye abo bo visit khaijaknai, MLA fund bai jeta khlaimani. Swkango bo atta submersible rikha, taklai pasta submersible ri tongo. Tai latrine, toilet abo chwla tai bwrwini duita attach khainai. Yango jeta o hatai kotoro, hatai kotoro abo belai khe nango, important hinwi nai. Hatai kotorni bo abo tabuk estimate khai tongo. Tai kaisa yango kaisa society o borok bo nango hinwi dabi khaimani bagwi borokno bo latrine bo chwlani tei bwrwini attach khai rina bagwi abo khlaijak. Tai bazar rogo open shed rok ni bagwi nai dabi khaijak tongo. Abo fund bwswk tongkho kwrwi abo naiwi nai, abo bo estimate khaiwi nai rwjaknai. Tiprasa rok bazar to maximum no nugwi tongo, kwbangma bazar tongo, phiya ba kwbangma bazar tongo je construction wngjak kintu pura complete wngsukya, aborok tei complete khaina rok ni kono reconstruction ni kono naharmung tongo. Hambai. Chini Mandai bazar belai kotor. Mandai bazar kotor, 8 koti estimate khlaijak. Hwnkhe rang kwbangni bagwi nai obo rwjakliya. Hwnkhe tamkha hwnkhe aro to do thik ase, 8 koti rang kwbangni bagwi rijakya. Kintu aro belai khe problem, mangso phalnai, a phalnai, bongni twi rok suka hwnkha hwnkhe abo para para nok tongo, abo hwnkha hwnkhe bazar ni tola o nok wng tongbaikha. Hwnkhe a drainage system kwrwi hwnkha hwnkhe aro o twi kosorwi thangwi belai khe mwnam sichiri bo wngwi tongkha. Tai bazar ni je mwnam swnam kosok khibaima rok, paper tepar khibaima rok, abo dustbin ni system kwrwi wngwi tongkha. A belai khe kok banglaijak, ebong media ni through tei bo omo kajak, bare bare, bare bare bazar committee rok bai bo achuk laijak. Obo bahai khe khibnani, obo bahai khe rohornani, municipality no rohornani hwnkha hwnkhe bahai khe rohor sinai. Municipality hwnkhe to Jirania municipality tongo. Borok kiching oro twlang thang painai da. Twlang thang paikha hwnkhe bwtwi khe bo system khlainai, rang sab rinai, koto kichu problem abo salaikha. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe yok, ang obo mane sak soiliya. Mane o bazar no chwng obo khlainano nangnai. Mane borok rok belai khe mwnam sanamo tong tongbaikha hinwi nai ang DM bai thangwi malaikha. Oro chini Sanjoy Babu RD ni engineer tongo, executive engineer tongo. Bo kini khe thanglaikha, thanglai akolai salaikha. Salaimani pore rinani gosikha. 8 koti riya phano dui tukra khai bahai khe khlaiman. Abo chwng thagwi teisa tai abo bahai khe estimate khaina chwng teisa ma naigranai. Abo gosikha, DM bo gosikha. Tai kaisa hwnkha hwnkhe oro Ojendro Bazar. Ojendro Bazar ni bo borok kaisa chikonsa bongni bazar shed rok ekdom wngwi tongbaikha. Hwnkhe bong abo kaisa tisajak tongma ba, bong abo kok sabukha. Tai kaisa hwnkha hwnkhe oro o wngkha tongo Harbang bisi. Harbang bisi hwnkha hwnkhe ekta bisi no se duita office khai chalokma tongkha. Abo lamani connection kwrwini bagwi. Lama abo gurugwi ma thango. Abo shortcut lama bahai khe phuknani. Madhab theke Nolbogla. Madhab theke Nolbogla na. Abono bahai khe phuknani, aborokno bo chwng bono map phunugwi ma kok ma saka, bo abono bo nainai.